Alo, sanak. Hai. Masih ingek sanak jo video ko, sanak? Masih ingek sanak ko, ah? Video nan ko kini ko, ah? Si dedek yang cantik manih ko, ah? Masih ingek sanak? Sempat viral di Sobat Panjul Uye, sanak, yo. Dengan postingan pertamonyo, 11.000 labiah like-nyo, 2.700 labiah komentar, 2.900 labiah yang mambagikan. Sempat viral dek gara-gara nyo kesal kalem bowok cek kan. Ah, sudah tu ciek lai sanak. Ah, viral tu ciek lai video tu sanak. Ah, kuah. Dek gara-gara cunek babulu. Cunek babulu. Lah, nak ka manjang-manjang kecek tu sanak, caliak lah video tu sanak deh. Kuah, video terbarunyo ko lo kini lah. Bisa lo naiak birah. Hei, dek gara-gara minum apo ya? Vanilla latte. Danga lah di sanak deh. Kuah. Ako video sanak, ah, kuah. Caliak sanak deh. Ah, manjongkek lo den dok lu, ye. Sia songan nah. Kini den dak manyabuik urang pokok doh, ah. Ayo, dak ado nyabuik urang. Den nak mareview. Ah, mareview apo? Minum paliang lomak yang pona den tosuo. Ondeh. On turek sanaknyo. Nayok birahi den kali maminum iko, pantek lomak, sumpah. Vanilla latte, ko den boli di Marpoyan, pas simpang apo namo tu lah? Sanaiak deh. Wih, saketek simpang apo nak untuak namo pokok lo. Yo, daerah Pekanbaru tu mah. Kau kalau ka Marpoyan, iko ndak kan tinggi ko doh. Sumpah, iko ndak endorse ko doh sanak, memang panci lomak leh. Yo lamak. Deh. Deh. Anjiang lomak leh. Deh, ilah ya den. Vanilla dapek, latte dapek, manih samparono, cando relo, anjiang. Oh, deh. Adolah ndak iko, ha? Hah? Iko cabang di Kampar nak itu aia den maminum vanilla latte, memang lomak tu sanak. Deh, yo lomak. Deh. Olah. Lomak tu sumpah. Yo, baba yo lamak ya. Nah, yok birahi minum eh sanak. Cubo lah di sanak. Cubo Marpoyan ko bono ah. Den boli sabanyak ko den mamosan ko vanilla latte ko di kafe, nongki, luar kota pun den mamosan iko. Kalau pai ndak ado nan pas moni, pas vanilla, pas latte iko tenyo. Juara. Ado nan pas dah. Sumpah. Iko nan pasnyo. Lah 72 tahun umur nah. Oi. Kote minum paliang lomak. 72 tahun. Orang bunyi. Ah, kan dari Rondon Bara. Lomak teh horam kok tidak. Kan dari Rondon Bara. Ko patang kawan den rekom ko. Nyo den ka kosnyo di Marpoyan kan. Coba kan bisnis sekolah den. Coba beli minum di situ, Miss. Ninyo dok gadaian. Den cubo memang lomak, tetap aiso. Oh, sampai kini. Kalau den ka Marpoyan, ko nak tinggi ko dah. Iyo, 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 iyo. Pantik lomak leh. Deh. Deh. Memang lomak tu sanak. Yo lamak. Hah? Lomak sumpah, nak begoran dulu. Ha. Jejang, den mareview kanan channel tu kan, minuman ke kan? Iyo, iyo. Ndak endorse ko doh, memang lomak. Ha. Iyo lamak, yo lamak. Pas doh. Oh, pas sadonyo. Nah, yuk birahi den nak minum ko ah. Rogak angkek babang nang kali eh. Birahi. Takana deh. Rogak nang jadi gaya 71 tu ah. Gaya 71. Lain sanak ya? Ayo, ayo. Baik pulang deh. Bok-bok sumayang badan dulu deh. Ayo. Nah, ayo ado jo pahalo awak ketek deh, ndak doso sado deh sanak ye, ap. Iyo, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah. Alah, alah. Aduh, aduh, yo tuah. Bisa naiak birah. Hi, dek eh. Dek gara-gara minum vanilla latte tu ah. Gaya 71, gaya mode apo lah mode gaya 71 tu ya. 72 tahun lu umurnyo. Kali nonton baranyo ko lah. Alah, ado-ado ya yang beb ko badan. Tapi walaupun mode tu, basanak eh, lai ado yo apo pangana aponyo eh. Pangana baiaknyo ado juo lai, takana jo doso lai, pandai jo yo assalamualaikum kita. Ayolah sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai.